Helo a chroesi'r sesiwn yma ar dealltwriaeth artiffisial ar gyfer y Trydydd Sector. Dyma Andrew a gyflwynodd y gweminar yma wreiddiol yn Saesneg. Mae Andrew yn uwchreolwr digidol yn promo-cymru. Mae swydd yn cynnwys cefnogi'r Trydydd Sector i fagu gwell dealltwriaeth o offer digidol newydd a sut gellir ei defnyddio yn ein gwaith. Fel arfer, mae hynny'n cynnwys pethau fel cyfryngau cymdeithasol, analytics, storio cwmwl a gweithio bell. Ond heddiw, da ni am siarad am dealltwriaeth artiffisial neu AI. Yn ystod y gweminar yma, byddaf yn trafod beth yw AI cynhyrchiol a sut mae'n gweithio, sut i ddefnyddio offer wedi pweru gan AI ar byd amser yn eich gwaith, a trosolwg o ysgrifennu awgrymiadau effeithiol. Mae gweminar yma yn addas ar gyfer pobl sydd yn ei heb ddefnyddio unrhyw offer AI cynhyrchiol neu sydd efallai'n cychwyn ar ei siwrna AI. Felly, beth yw AI? Mae AI, neu dealltwriaeth artiffisial, yn cyfeirio at systemau cyfrifiadurol sydd yn gallu cwblhau tasga sydd yn draddodiadol yn gofyn am dealltwriaeth person fel dysgu a datrys problemau. Efallai fod AI yn teimlo fel rhywbeth newydd sbon, ond mewn gwirionedd, mae AI wedi bod o gwmpas ers sbel bellach. Ychydig esiampla o AI ydych chi'n debygol o fod yn defnyddio eisoes, neu yn ymwybodol ohonynt o leia, ydy cynorthwywr rhithiol fel y Siri a Alexa, ceir hunanyrru, a meddalwedd adnabod gwyneba. Ella bod hein yn gyfarwydd i chi mewn misydd awyr neu rhan o'ch ap bancio. Ond mae'n debyg, mae'r lle fwyaf cyffredin i chi fod wedi profi AI heb i chi sylwi ella, ydy gyda systemau awgrymu ar wefannau siopa fel Amazon a llwyfannau ffrydio fel Netflix. Unrhyw le sy'n deud, ella bod gennych chi ddiddordeb yn hwn hefyd. Felly, os nad yw AI yn beth newydd, pam bod cymaint o bobl yn siarad amdano rwan? Nad yw AI yn newydd, mae yna ddatblygiadau sylweddol wedi bod yn y misoedd diwetha, sydd yn caniatáu mwy o bobl i gael mynediad haws i ddefnyddio'r offer yma. Ella eich bod chi wedi gweld AI yn cael ei ddefnyddio i greu delweddau anhygoel newydd neu gynhyrchu llais a sain realistig iawn, neu ysgrifennu testun sy'n mor groew fel efo bron amhosib deud y gwahaniaeth rhwng hwn a ysgrifennu gan berson go iawn. Mae'r rhain i gyd yn esiampla o'r hyn gelwir yn AI cynhyrchiol. Ella i chi weld rhai esiamplau lluniau yma ar eich cyfryngau cymdeithasol neu mewn erthyglau newyddion hyd yn oed. Llwyddodd y llun o'r pab ar y chwith fynd yn feirol pam roedd pobl yn credu fod yn gwisgo'r siaced pyffer eitha jazzy ma go iawn yn edrych fel rhywbeth allan o fand bechgyn. Neu y llun mar y dde o Donald Trump yn cael ei arestio a gafodd ei rannu'n eang fis Mawrth 2023 pam roedd yn wynebu cyhuddiad ditiad bosib. Drychwch yn ofalus, ond mae'n hawdd gweld nad yw pethau cweit yn gwneud synnwyr. Yr esiampl yn y llun Trump na, dwi'n meddwl bod yna ormod o gwysa. Yr rhai yn arnofion yr awyr. A os da chi'n edrych yn ofalus ar y pab, mae'n ymddangos efo yn dal cwpan o goffi bach iawn yn hi law. Diolch yn edrach yn iawn. Ond y pwynt ydy, wrth edrych yn sydyn, mae'n hawdd cael eich twyllo. Gyda'r holl benawda negyddol yma, fedrwch chi ddeall pam bod AI wedi cael enw drwg. Ond y gwir ydy, nid yw'n wahanol i unrhyw gyfryngau cymdeithasol neu adnodd newydd. Gellir ei ddefnyddio da neu ddrwg. Heddiw, da ni'n cael bwyntio ar y da. Ond efallai'r peth gorau gallen ni yn neud i amddiffyn ein hunan ac eraill ag peryglon AI yw deall yn well beth ydyw a sut mae'n gweithio. Reit, yn ôl at heddiw. Da ni am edrach ar un agwedd o AI cynhyrchiol, sef modelau iaith fawr, neu chatbots. Mae'n debyg eich bod wedi clywed am rhain dros y misoedd diwetha, gyda adnoddau am ddim fel ChatGPT a Google Bard yn mynd yn fyw. Mae modelau iaith yn fath o AI sydd yn gallu cynhyrchu a deall yn iaith ni fel pobl. Maent yn cael ei hyfforddi ar swm enfawr o destun a data chod sydd yn caniatáu iddynt gwblhau tasga fel cyfieithu, crynhoi, ateb cwestiynau ac ysgrifennu'n greadigol. Felly dewch ni edrych ar un ohonyn nhw, ChatGPT. Felly, wrth fewn gofnodi ChatGPT am y tro cyntaf, da chi'n gweld sgrin sy'n edrych yn debyg i hyn. Mae yna flwch testun gwag ar waelod y dudalen, a da chi'n gallu teipio'ch gorchymyn yn hwn. Felly, be am gychwyn efo'n hawdd? Beth yw ChatGPT? A fel da chi'n gweld, mae'n creu atab reit o flaen eich llygach chi, gyda'r testun yn cael ei deipio wrth i chi wylio.
Felly be mae ddeud? ChatGPT is a variant of the GPT-3, bla bla bla. Felly mae hwn chydig yn gymlath, a dwi'n am ddarllen y holl beth. Felly, dwi'n am roi gorchymyn arall iddo fo. Felly, fedri di egluro hyn i mi fel petawn yn 5 oed. Sure, ChatGPT is like a very smart computer program that can talk with you by typing words on the screen. You can ask it questions or tell it things, and it will try its best to answer or respond like a friend. It's like having a robot friend to chat with and help you with information and have fun conversations. But remember, sometimes it might not understand everything perfectly, just like how grown-ups might not always know everything. Felly mae hyn yn eitha cynnyrthwyol. Mae'n rhoi gwell dealltwriaeth i mi. Felly be am ofyn cwestiwn arall? Reit, be wyt ti'n gallu wneud? A dyna chi. Be mae'n neud? Mae'n gallu helpu wrth ateb gwestiynau, egluro pethau, deud stori, sgwrsio, hyd yn oed cymorth iaith. Fyddwn nhw'n ôl at hyn wedyn. Felly, os na bethau nad yw'n gallu wneud, gadewch ni weld. Beth yw rhifer Loteri wrsos hon tybed? Bydde hynny'n helpu. Fe wela i. Felly, dyma ni wedi disgyn i mewn i'r darn cyntaf na all ChatGPT ei wneud. I'm sorry, but I can't provide you with this week's lottery numbers or predict future events sydd yn ddealladwy. Felly, be am ofyn beth ddylwn ni wario arian anno os byddwn ni'n ennill y loteri? Dyna ni. Gret. Mae'n ymatebion diddorol iawn efo yma, yn amrywio o talu dyledion, elusen, ffordd o fyw, addysg, ddim yr hyd ddrwg. Iawn, dwi am gychwyn sgwrs newydd o tro yma. Dwi am iddo chwarae rhan i fi. Dwi am ofyn iddo fo chwarae rhan Cristiano Ronaldo. Felly mae'n gofyn efo yna, pa gwestiwn sy'n ei licio gofyn iddo? Iawn. Felly, gadwch ni smalio bod ni'n siarad efo Cristiano Ronaldo. Felly, be am ofyn, pa bryd gychwynnais di chwarae pêl-droed? Iawn. Diddorol, felly dechreuo chwarae'n ifanc iawn yn cael ei fagu Madeira ym Mhortigal, a mae pêl-droed wedi bod ar rhan ei fywyd, iawn, eitha diddorol. Felly, tybed, beth yw eich hafbwynt mwyaf? Diddorol. Felly mae ChatGPT wedi rhoi 2 ymateb i ni. Gallem ddarllen trwynynt a phenderfynu pa un da ni'n hoffi ora. Eitha da. Llawer o wybodaeth ffeithiol yma am ei gyfnod. Yn chwarae gydag amryw glybiau a'r holl dlysau gwahanol iddo ennill. Felly, be am ni ofyn i orffen? I bwy wyt ti chwarae ar hyn o bryd? A dyma ni wedi dod ar draws cyfyngiad ChatGPT. Mae'n deud, as of my last knowledge update in January 2022, Cristiano was playing for Manchester United. Felly, da ni'n gwybod fod ChatGPT wedi hyfforddi ar ddata a gafodd ei Gymru fis Ionawr 2022. Felly ni ddys ganddo unrhyw ddealltwriaeth o unrhyw beth sydd wedi digwydd ers hynny. Diddorol iawn. A dyna ein golwg cyntaf o ChatGPT. A fyddwn ni nôl at hynny mewn dipyn efo mwy o siampla ymarferol. Ond am nawr, da ni am edrych ar Google Bard a gweld sut mae hwnnw'n cymaru. Iawn. Felly, be am i ni ofyn yr un cwestiwn i Google Bard? Ac yn debyg i ChatGPT, ateb eitha da. Mae'n egluro fod o'n chatbot dealltwriaeth artiffisial cynhaliwyd sgyrsiol wedi ddatblygu gan Google, a mae hefyd yn rhoi rhybudd ei fod yn parhau gael ei ddatblygu, bod yna rai pethau dio ddim yn gallu wneud, a mae'n awgrymu pethau ti rhoi tro anyn nhw. Iawn. Felly gadewch ni drio rhywbeth chydig wahanol y tro yma. Dwi am ofyn i Google Bard greu tabl y wahaniaethu rhwng ChatGPT a Google Bard. Gret. Mae hwn yn gynorthwyol iawn. Felly, da ni'n gweld, mae wedi creu tabl efo nodweddion, ChatGPT gyntaf, Google Bard yn ail. A rwan, fel yr oedd gyda'r esiampl Cristiano Ronaldo, mae gan ChatGPT set o ddata
wedi ddiffinio sydd heb ei ddiweddaru ers 2022. Wel, da ni'n gwybod bod 2022 oedd o pan oedden ni'n edrych. Felly mewn cyferbyniad, mae Google Bard yn tynnu gwybodaeth o'r rhyngrwyd drwy'r adeg, felly mae hynny ddefnyddiol iawn. Golygau gwybodaeth llawer mwy diweddar yno ChatGPT. Be sydd hefyd yn eitha cynorthwyol gyda'r deilyn yma, gyda un clic, a posib allforio'r tabl i mewn i Google Sheets gyda un tic yn unig. Felly, os yw'ch sefydliad chi'n defnyddio Google yn barod, mae hyn yn gallu bod yn gynorthwyol iawn i chi. Felly nesa, be am ni weld pa mor wahanol yw'r ateb yn Cristiano Ronaldo? Wel, i gychwyn, mae rhoid yr ateb yn Portugaleg. Felly gadewch ni weld os ti'n gwybod pa glwb mae Ronaldo yn chwarae. Aha, felly yn wahanol i ChatGPT, mae Google Bard yn gwybod bod Ronaldo yn chwarae i Al Nassr, sef clwb pêl-droed o Saudi Arabia. Diddorol. Felly'n barod, da ni'n gallu gweld rhai o'r gwahaniaethau rhwng y ddau adnodd. Felly awn ni nôl, rwan, at yn sleidiau. Felly fel y gwelwch, mae ChatGPT a Google Bard yn chatbot sgyrsiol sydd yn gallu cwblhau pob math o dasgau ar ola cymhleth. Mae yna sawl ffordd gallech chi ddefnyddio chatbots deallusrwydd artiffisial yn eich gwaith. Felly dewch ni rannu hyn yn 3 categori. Crynhoi cynnwys, lle mae hyn yn caniatáu chi grynhoi erthyglau neu ddogfennau mawr a gofyn i AI ddadansoddi'r testun a'i rannu'n ddarnau dealladwy neu bwyntiau bwled. Dysgu a deall, sef darganfod gwybodaeth a sgiliau newydd gan ofyn i AI esbonio syniadau cymhleth neu sut i wneud rhywbeth fel chwarae gwyddbwyll neu goginio'r pizza perffaith. Ac yn ola, creu cynnwys. Felly gallech chi ddefnyddio AI i greu testun, tablau, cod ar gyfer blogiau, adroddiadau, dogfennau polisi a gwefannau yn arbennig i chi. Felly, dyma esiamplau o'r chmynion gallech chi defnyddio i grynhoi cynnwys. Enghraifft, crynhowch y blog yma. Crynhowch y PDF yma i 200 gair. Crynhowch y newyddion i bwyntiau bwled, ond cofiwch, dim ond Google Bard sy'n gallu gwneud yr un ola yma ar hyn o bryd. Gallech chi hefyd lwytho delweddau a gofyn i'r chatbot eglurio'r hyn sydd yn digwydd yn y llun. Iawn, be am i ni'n drio? Dyma PDF eitha mawr 24 tudalen. Mae'r holl esiampla'n cael ei danos yn Saesneg heddiw i ddangos sut mae'r AI yn gweithio. Cael weld os yw Google Bard yn gallu crynhoi cynnwys y PDF mawr yma i rhywbeth sy'n chydig yn haws i ddeall a gallu ei ddarllen yn fwy sydyn. Felly, dewch ni ddefnyddio hwn. A deud wrth o grynhoi'r PDF yma'n 100 gair gyda'r dolen i'r PDF. This is an article about the Welsh Government's plan for health and social care. It discusses the challenges facing the current system and need for change. Reit, eitha da, mae'n gynorthwyol, ond ella di am rhoi digon o wybodaeth am yr hyn sydd yn y ddogfen. Felly, be am i ni ofyn am rhagor y fanylion? Gret. Felly, y tro yma, mae wedi rhoi chydig o bwyntiau bwled. The plan discusses the challenges facing the current system, including yna mae'r rhai gweledigaeth y cynllun, ac ychydig mwy o fanylion gan gynnwys nodau, casgliad, eitha defnyddiol. Ydy o'n bosib gofyn yr un peth i ChatGPT? Dewch ni weld. Felly unwaith eto, dyma chi un o gyfyngiadau neu cyfyngiadau presennol ChatGPT. Ar hyn o bryd, dydy o ddim yn gallu cael mynediad i wefannau allanol na PDFs yn uniongyrchol. Felly ddatrys hyn, sa chi'n gallu mynd nôl at y PDF, copio a ffastio'r holl destun o'r ddogfen i ChatGPT a byddwch chi'n cael yr ateb ydych chi angen. Iawn, yn ôl i Google Bard, mae'r esiampl ola dwi am edrych arno yn ymwneud â llwytho delwedd a gweld os ti'n gallu deud wrthau beth sy'n digwydd yn y llun. Felly dwi wedi lawrlwytho delwedd o rhywbeth sy'n edrych fel llong morladron ac yna'n deud eglura y ddelwedd yma i mi.
A dyma ni. The image you sent shows a pirate ship sailing in the ocean at sunset. The ship is large and imposing with a black hull and sails. It is flying a pirate flag which shows a skull and crossbones. Fel gwelwch, mae yna dipyn o wybodaeth wedi rhoi yn yr ateb yma. Felly cyfyngiad gyda bad ar hyn o bryd ydy di ddim yn bosib llwyth o delweddau o bobl. Ac i ddweud y gwir ar hyn o bryd, mae'n debyg fo hynny'n beth da. Iawn, awn ni nôl at sleidiau. Nesa, da ni am edrych ar dysgu a deall. Illa, da ni'n gofyn eglurau AI mi fel beth ni'n 5 oed. Sef yr esiampl nath ni edrych yno gynt. Gallwn ni hefyd ofyn rhofanteision ac anfanteision AI i mi, gan roi dadl i mi. Neu gallwn ni ofyn rhywbeth fel sut dwi'n creu fideos yn Canva. Felly, dewch i ni fynd at ChatGPT i weld pa mor llwyddiannus fydd rhain. A dyna chi. Canllaw cam wrth gam defnyddiol am sut i fewn gyfnodi Canva, dewis templed, golygu fideos, ychwanegu animeddiadau, cerddoriaeth, ac yn allfori eich fideos a'i lawrlwytho hyd yn oed. Mae o'n eitha cynorthwyol. Yna gofynon iddo greu dadl, wrth rhoi 5 mantais ac amantais i AI cynhyrchiol. A dyna chi. 5 pwynt bwled, manteision, a 5 pwynt bwled, anfanteision. Reit, yn ola, creu cynnwys. Fedra ni ofyn am bethau fel cynllunio amgyrch marchnata digidol, creu polisi TikTok ar gyfer promo-cymru, neu creu tabl yn cymharu iPhones. Felly, be am i ni edrach sut mae hyn yn gweithio. Yma fe welwch chi erthygl ar wefan promo-cymru, beth yw'r holl fwdan am deallusrwydd artiffisial. Mae hwn yn erthygl eitha hir sydd yn mynd i chydig o fanylder am sut gall AI fe helpu yn fy ngwaith. Felly, be am i ni weld os ydy bad yn gallu creu post cyfryngau cymdeithasol i hyrwyddo'r erthygl yma. A dyna chi. Trydar yn barod i Twitter neu X fel ydy wan. Artificial intelligence, AI, is one of the most talked about technologies of our time, but what is AI and why is it such a big deal? This article from promo-cymru explains everything you need to know about AI, from its potential benefits to its ethical implications. Yna mae o'n argymell i ni gynnwys y ddolen ac yn cynnig hasnodau ni hefyd, sydd yn gallu cael ei defnyddio. A mae hyd yn oed yn deud y pethau sydd yn dda am y trydar. Mae o'n fyr ac i'r pwynt. Mae cynnwys galwad i weithredu clir i ddarllen yr erthygl ac yn defnyddio'r hasnodau berthnasol yma i ddenu mwy o bobl. Reit gynorthwyol. Be os dwi'n hoff iawn yr esiampl yma? Wel, yn y gornol fe welwch chi fod o'n deud view other drafts. Felly os da chi'n clicio ar hwn, mae o'n rhoi 3 opsiwn i chi, neu mwy weithiau, o esiampla wedi creu gan Google Bard. Felly dewch ni edrych ar drafft rhif 2. Wel, y gwahaniaeth yma ydy mae yna emoji wedi ei ychwanegu, ond mae'r testyn dipyn yn wahanol hefyd. AI is rapidly changing the world around us, but what does this actually mean? A be am i ni edrych ar drafft 3? Mae o'n drydar tipyn byrach. AI is everywhere, but what's it all about? A dyna ni. Un cwestiwn, ond 3 phost sydd â potensial i'w defnyddio i hyrwyddo'r blog yma. Ond be os ydw i eisiau creu ymgyrch marchnata cyfan, nid un trydar yn unig? Wel, dewch i'n edrych ar yr esiampl yma. Felly mae fy sbrawt, sef un o brosiectau promo-cymru wedi creu ymgyrch llawn, y dyfodol yn ei dwylo. A nod yr ymgyrch ydy codi ymwybyddiaeth am sut mae pobl ifanc Cymru yn gallu gwneud dewisiadau cynnaladwy i helpu lleihau gwastraff a bod yn eu cygyfeillgar pan mae'n dod at ffasiwn. Ar y dudalen yma, mae yna ddolenni i'r holl wahanol erthyglau sydd yn cael eu hyrwyddo trwy'r ymgyrch yma. Felly, be am ni weld os gall adnoddau AI greu ymgyrchoedd marchnata lawn? Dwi wedi copio a ffastio'r holl ddolenni erthygl amgyrch a wedi defnyddio'r gorchymyn creu ymgyrch marchnata wsos o hyd yn ôl y blogiau yma. Felly, be am i ni weld?
Dyma ni. Ymgyrch marchnata digidol wythnos o hyd. Thema ffasiwn gynaliadwy, cynulleidfa darged, Gen Z a millennials sydd â diddordeb mewn ffasiwn a byw yn gynaliadwy. Yna, da ni'n cael noda, mae'n torri pethau lawr dydd wrth ddydd i hyrwyddo'r ymgyrch fel postiadau cyfryngau cymdeithasol a marchnata e-bost. Gret, dwi'n meddwl bod hwn yn bwynt cychwyn da i'r math o gynnwys gallen ni hyrwyddo a sut gellir trefnu'r postiadau o ddydd i ddydd. Felly, be am i ni edrych ar esiampl wahanol? Gadewch ni weld os ydy o'n bosib creu polisi promo-cymru pan da ni'n cyfathrebu'n uniongyrchol efo pobl ifanc dros 13 oed. Felly cychwyn sgwrs newydd a roed i fewn yma. A dyna ni, yn sydyn reit, dyma rhywbeth sydd yn bwynt cychwyn da ar gyfer dogfen polisi. Yn amlwg, dwi ddim yn awgrymu eich bod chi'n copio o ffastio hwnna a dyna ni, job done. Mae rhaid i chi fynd drwyddo i wirio sicrhau fod o'n gwneud synwyr i chi a'ch gwaith. Ond, fel pwynt cychwyn, mae'n ddefnyddiol iawn. Dwi'n fath o berson sydd yn casau syllu ar dudalen wag. A mae well gen i gael rhywbeth dwi'n gallu gweithio efo fo a'i olygu, a'i droion fwy o rhywbeth fi. Felly mae hwn yn adnodd defnyddiol iawn i fi. Felly, be am i ni gael chydig o hwyl? Be am i ni weld be arall mae hwn yn gallu wneud? Be am i ni ofyn iddo ysgrifennu mewn arddull Shakespeare? Da iawn. Dwi ddim yn siŵr be hwn yn cael ei gynnwys yn ddogfennau polisi promo-cymru yn fuan iawn. Dych chi hefyd yn gallu defnyddio Google Bard a ChatGPT i gefnogi eich gwaith i helpu ysgrifennu ceisiadau grant a chyllid. Mae'n gallu bod yn bwynt cychwyn da iawn i gael eich syniadau cychwynnol ar bapur ac yna parhau o'r fan honno. Dwi'n eich annog chi gofrestru am yr adnoddau yma. Mae'r ddwy esiampl dangoswyd heddiw ar gael am ddim a gallech chi chwarae gwmpas efo nhw, rhoi tro arni ceisio teipio chydig o'r gorchmynion da ni wedi gofyn heddiw neu i defnyddio yn eich gwaith. Cyn i mi fynd, sy'n ni'n licio edrych ar chydig o'r cyfyngiadau. Felly, mae'r holl enghreifftiau yma yn gyffroes iawn ac yn dangos y potensial am y math o gymorth gall AI gynnig i'ch ffordd o weithio. Ond nid yw'n berffaith o bell ffordd. Mae yna gyfyngiadau a phroblemau mae angen bod yn ymwybodol ohonynt. Dealltwriaeth cyd-destynol. Weithiau, mae AI yn gallu cael trafferth deall cyd-destun cwestiwn neu gais, a mae hyn yn gallu arwain at atebion anghywir neu amherthnasol. Cynhyrchu gwybodaeth anghywir. Mae AI yn gallu creu testun weithiau sydd yn ffeithiol anghywir, yn enwedig os yw'r cwestiwn neu gais yn amwys neu'n fwriadol gamarweiniol. A bias, mae AI wedi hyfforddi'r set ddata enfawr o destun a chod a gall hyn adlewyrchu rhagfarna sydd yn bresennol yn y data yma. O ganlyniad, ella bydd yr atebion yn faies tuag at grwpiau neu safbwyntiau penodol. Mae'r holl offer AI yma yn cael ei ddatblygu o hyd. A'r gwirionedd ydy, mae'n debyg na fydden nhw byth yn cymryd lle'r bobl go iawn, a'r angen i adolygu a gwirio atebion sy'n cael ei darparu. Mae'n bwysig eich bod chi'n ymwybodol o'r cyfyngiadau yma a ddim yn dibynnu ar AI i ddarparu atebion perffaith neu ddiffinio. Byddwch y feirniadol ar atebion ac ymgynghori gyda ffynonau illau eraill mwyn gwirio cywirdeb. Gan gofio hyn i gyd, dwi'n dal i fel bod yr rhain yn adnoddau anhygoel sydd yn gallu cyflymu ein gwaith a gwneud yn llawer mwy cynhyrchiol. Felly be nesa? Wel, os ydych chi'n Gymru ac yn gweithio fewn y Trydydd Sector gallech gael mynediad i DG Cymru, gwasanaeth sydd yn cynnig cymorth un am ddim ar gyfer unrhyw fater digidol sydd gennych chi, bod hynny'n AI neu rhywbeth arall. Mae newid yn partneriaeth rhwng CGGC, Cwmpas a promo-cymru yn cael ei ariannu gan Lywodraeth Cymru, a nod newid ydy codi ymwybyddiaeth o safonnau gwasanaeth digidol Cymru CGGC wrth ddarparu hyfforddiant, cymorth a gwybodaeth drwy'r wefan. Ac yn ola, mae yna lawer o weminarau a fideos tutorial ar-lein, ond dwi'n argymell hyfforddiant ar-lein Google Garage, Boost Your Productivity with AI,
byddai'n ychwanegu'r dolenni i'r disgrifiad isod. Felly gobeithio bod y gweminar yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi, wedi rhoi syniadau i chi o sut gallech chi gychwyn defnyddio offerau cynhyrchiol yn eich gwaith o fewn y trydydd sector. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.